Approche-toi, petit rêveur. Cache-toi sous ta couverture, laisse tes yeux devenir lourds et écoute. Ce soir, je vais te raconter l'histoire d'une toute petite souris au très grand cœur. C'est l'histoire de Léo, la petite souris. Dans un terrier douillet sous les racines d'un vieux chêne, vivait Léo, une minuscule souris des champs. Il était plus petit que ses frères et sœurs, avec une douce fourrure grise et des yeux vifs pleins de curiosité. Alors que les autres couraient vite dans la prairie, Léo s'arrêtait souvent pour regarder, écouter et s'émerveiller. Léo aimait beaucoup de choses, l'odeur du trèfle après la pluie, le bourdonnement des abeilles en été et la façon dont les étoiles brillaient à travers les branches la nuit. Mais il y avait une chose qu'il n'aimait pas. Il n'aimait pas être laissé derrière. Quand ses frères jouaient au loin, ses petites pattes ne pouvaient pas suivre. Il courait de toutes ses forces, mais trébuchait vite et voyait disparaître leur queue dans les hautes herbes. Alors il restait assis, grignotant un brin d'herbe, souhaitant être un peu plus rapide. Un soir, après avoir poursuivi des ombres et des lucioles, la famille de Léo rentra vite au terrier pour le souper. Mais Léo, qui s'était arrêté pour admirer la lune se reflétant dans une flaque, perdit le chemin. La prairie semblait différente sous la lumière argentée. L'herbe chuchotait, les grillons chantaient lent et fort. Le cœur de Léo battait vite. Il se sentait très petit et très seul. Il s'assit et retint ses larmes. Puis il se souvint de ce que sa mère lui avait dit. « Quand tu te sens perdu, écoute la nuit. Elle te guidera. » Léo ferma les yeux et écouta. Il entendit le bruissement doux des feuilles du chêne, le chant d'un rossignol, le murmure du ruisseau, tout proche. Lentement, prudemment, il suivit les sons. Pas à pas, patte après patte, la prairie ne semblait plus effrayante. Elle paraissait vivante, comme une amie qui lui montrait le chemin. Enfin, l'odeur familière du trèfle arriva à son nez. Il traversa l'herbe et vit la lueur chaude du terrier. Sa famille l'attendait, inquiète mais soulagée. Ils le serrèrent contre eux et Léo se sentit de nouveau en sécurité. Cette nuit-là, blotti dans son nid de mousse, Léo pensa à ce qui s'était passé. Il comprit quelque chose d'important. Même s'il était le plus petit et le plus lent, il avait retrouvé sa maison en écoutant et en se faisant confiance. C'était une forme de courage. Dès lors, Léo ne souhaita plus être plus grand ou plus rapide. Quand les autres couraient devant, il avançait à son rythme. Parfois, il découvrait même des trésors qu'ils avaient manqués, une fleur cachée, un tunnel secret, un papillon reposant avec des ailes comme du verre peint. Et chaque fois qu'un frère avait peur, Léo lui rappelait doucement que la nuit murmure toujours le chemin du retour. Et toi aussi, petit rêveur, si un jour tu te sens petit ou en retard, pense à Léo la petite souris. Même le plus petit des cœurs peut être courageux. Même les pas les plus calmes trouvent leur chemin. Et parfois, en allant doucement, on découvre la magie que d'autres oublient de voir. Repose-toi maintenant. La nuit est douce, les étoiles veillent, et le courage dort en toi, comme Léo dans son nid tranquille. Bonne nuit.